Borgmesteri nuannaarpoq nuumiangerlarsumaffeqanngitsut allallui kiortariaqartus sinnerluit nuannaarpoq kuufuuskuuliliornissamummi ikiortariallit inuunerinnerulernissaanut isumaavoq det princip, der hedder hjælp til selv. Tungaviatigut akiorsornissaq isumagivaa. Naminarliuliusarnikkut pitsangorsaasuqarsinnaavoq. Atuarfimmilu sanaluttarfiit ilaatigut neqerorutaassaput. Hvor det handler om at øge kvalifikationerne. Pisinnaasaqarnerulernissaq sulisinnaassuseqatarnissarlu pinaqarpoq. Timikkuinnaangitsoq aammalisuleqatiissinnaassuseqarnikkut ataatimoorsinnaassuseqarnikkullu pinginnaangorsarfiussaaq. Isumaqarpungalu kiortagaqartunut suliffaqarniarnikkullu erunartorsuuteqartunut pingaarutеqartoq suleqatiginnikkut ataatimussuseqatersitsisinnaanеq. Una Danmarkimi suleriassiat naapertortuismaarpunga iluaqutaasinnaasоq ukununga qimaannerusinaanartorsuuteqartunuamma ulluinnarni iluuniarman nammin aannartorsuuteqartunut isumalluutigivaussoorunami Atuarfik nuummiit tussaq kalaallisut ingerlataassаақ kafiikialaarfittaallu aamma kuufuuskuuli illuqarfimi pisunut tulluarsaqeersimasuuvoq De indre ressourcer. nunanimi allaqpassuarni atuarfeqartiterpoq. Der er meget forskel på vores skole i Armenien for eksempel. Armeniannimi, Polenimi, Estlanimilu atorfaqarfigut assiingitsoruissuuput. Samersuumilu atorfik amma allaanerussuteqassaaq. Værsgo.